Һаумыһығыҙ, эфирҙа яңылыҡтарҙың сираттағы сығарылышы. Студияла Альмира Ишҡатова, беҙҙең бөгөнгө сығарылышта. Балалар беҙҙең киләсәк. Ҡалала балаларҙы яҡлау көнөнә билдәләнгән әһәмиәтле саралар үтте. Таҙалыҡ үҙебеҙҙең ҡулда. 5 июнь бөтә донъя тирә-яҡ мөхитте һаҡлау көнө тип билдәләнә. Бөгөн бөтә донъя тирә-яҡ мөхитте һаҡлау көнө. Был дата Берләшкән Милләттәр Ойошмаһының Генераль Ассамблеяһы сессияһы ҡарары менән рәсмиләштерелә. Ә Рәсәйҙә шул уҡ 5 июнь билдәләнгән эколог көнө ил президентының 2007 йылдағы указына ярашлы ғәмәлгә инде. Тәбиғатты һаҡлау мәшғүл ғалим һәм вазифалы кешеләрҙең һөнәри байрамы ғына түгел. Тирә-яҡ мөхитте тәртиптә һәм таҙалыҡта тотоуға битараф ҡалмаған бөтә йәмәғәтселек өсөн әһәмиәтле ваҡиға. Заман терминологияһы менән әйткәндә, экология тере организмдарҙың һәм тирә-яҡ мөхиттең үҙ-ара йоғонтоһо менән бәйләнеше тураһында фән. Ҡый сүп-сарҙың нимә икәнен аңлатып тороу кәрәкмәйҙер. Һәр беребеҙ унан тиҙерәк ҡотолорға тырыша. Сүп-сарҙың 90% полигондарға, дөрөҫөрәге ҡулайлаштырылмаған сүплектәргә сығарыла. Сүплектәр нимәһе менән насар? Ҙур биләмәне баҫып алалар, ҡулайлаштырылмағандар, ер һәм һауаны бысраталар. Сүп-сар үҙе тураһында оноторға ирек бирмәй һәм бөтә кешелек өсөн ҙур проблемаға әйләнә бара. Беҙ ҡалдыҡтарҙы арттырабыҙ, һөҙөмтәлә үҙебеҙгә шунда тонсоғоу янай. Бынан тыш сүплектәр ҙур территорияны бысрата һәм уларҙы файҙаланыуға яраҡһыҙ итә. Яна, һауаны бысрата, ҡалдыҡтар тарҡалған саҡта зарарлы мәддәләр бүлеп сығара һәм ергә, ағын һыуҙарға, һауаға эләгеп, тирә-яғыбыҙҙы бысрата. Икенсе тапҡыр эшкәртеү иң отошло һәм аңлы юл. Сүп-сарҙан файҙалы компоненттарҙы һайлап алып эшкәртеү ағас һәм файҙалы ҡаҙылма байлыҡтарҙы киләсәк быуынға һаҡлауға булышлыҡ итәсәк. Был юл һаулығыбыҙҙы һаҡлай, тирә-яҡ мөхитте бысратыуҙы кәметә. Бөгөнгө көндә өйҙән сыҡҡан сүп-сарҙың 3-4% ғына эшкәртелә. Әгәр ҙә заманса ҡараш булһа, ул 90%-ға тиң булыр ине. Әйтергә кәрәк, ҡалабыҙҙа ҡаты көнкүреш ҡалдыҡтары, рөхсәтһеҙ барлыҡҡа килгән сүплектәр мәсьәләһе бик тә актуаль булып тора. Ҡалдыҡтар тегеү урыны ҡануниәткә ярашлы экологик нормаларға тап килмәй, һәм улар 2020 йылға Башҡортостан Республикаһында ҡаты көнкүреш ҡалдыҡтары менән идара итеү системаһын камиллаштырыу республика маҡсатлы программаһы тормошҡа ашырыу сиктәрендә тулыһынса бөтөрөлөргә тейеш. Һәм ҡаты көнкүреш ҡалдыҡтарын йыйыу, уларҙы түгеү менән төбәк операторы шөғөлләнәсәк. Шуға ла һәр кемгә көнкүреш ҡалдыҡтары мәсьәләһенә етди ҡарарға, иң мөһиме тирә-йүнгә, тәбиғәткә ҡарата һаҡсыл булырға, уны йәмләү, йәшелләндереү өсөн мөмкин булғандарҙың барыһын да эшләргә, бары тик үҙебеҙҙе уратып алған мөхиттең таҙалығы үҙебеҙгә бәйле икәнлеген аңларға кәрәк. Барыһы ла балалар өсөн. Шундай девиз менән үткән аҙнала ҡалабыҙҙың Мәжит Ғафури исемендәге Мәҙәниәт һәм ял паркында бөтә донъя балалар һаҡлау көнөнә бағышланған «Бала саҡ, ул мин һәм һин» исемле сара үтте. Тулыраҡ киләһе яҙмала. Бөтә донъя балалар яҡлау байрамын сибайҙар йылдан-йыл бик көтөп ала. Сөнки был ваҡиға бер матур йола булараҡ һәр саҡтағыса беҙҙең ҡалала мәртәбәле саралар үткәрелә. Быйыл да Сибай байрамдан ситтә ҡалманы. Йылдағыса Сибайҙың мәҙәниәт учреждениелары кескәйҙәр өсөн бихисап күңел асыу саралары әҙерләгән ине. Мәҫәлән, үткән аҙнала халыҡ ижады һәм йыл үҙәге менән ҡала администрацияның мәҙәниәт бүлеге ойошторған «Бала саҡ, ул мин һәм һин» атамалы мауыҡтырғыс байрам үтте. Бик матур уйындар, һәм дә әлбиттә бик сағыу концерт номердары тик балалар өсөн генә әҙерләнгән инде. Шуға күрә бөгөн балаларҙы көтә бик күңелле ял, рәхәтләнеп, күңел асып, ысынлап та байрамда булғандарын хис итеп, шундай ҙур кәйефтәрҙә ҡайтыуын теләп ҡалабыҙ. Балалар өсөрөн әҙерләнгән ҡыҙыҡлы уйындарҙа кескәйҙәр һәм үҫмерҙәр актив ҡатнашты. Бындай матур сара өсөн ата-әсәләр ойоштороусыларға ҙур рәхмәттәрен дә белдереп киттеләр. Был сара бик матур ойошторолған, шундай бай, йөкмәткеле, бик оҡшай. Инде ҡыҙымдан килгән Мәликә һәм Сафия. Быйыл беҙ ҡатнашырға булдыҡ ошо матур байрамда. Былтыр ҡатнашмағайныҡ. Шуға быйыл байрам бик күңелле, матур үтергә уйлай. Кеше күп, һәйбәт әҙерләгәндәр. Бөтәһенә лә рәхмәт. Балаларҙы ҡотлайым, иң мөһиме уларға һаулыҡ теләйем. Әсәләрен, аталарына ҡыуаныс булып йәшәһендәр. Данил Алибаев, Алик Ҡадыров, Гөлгенә Риткилина, Яңылыҡтар хеҙмәте.
Йәйге каникулдар бала саҡтың иң күңелле хәтирәләренең береһе. Бигерәк тә әгәр ул телевизор яки компьютер артында түгел, ә тиҫтерҙәр менән аралашып, уйын-көлкө менән уҙһа. Тап ошо маҡсатта мәктәптәрҙән тыш муниципаль бюджет учреждениеларында ла балалар өсөн йәйге лагерҙар ойошторола. Сибай янындағы Шифа балалар һауыҡтырыу лагеры ла сабыйҙарҙың күңелле һәм сәләмәт ялын хәстәрләй. Шул йәһәттән бында вожатыйҙарҙы әҙерләү дәресе үтте. Ҡыҙыҡлы команда исемдәре, шаян ҡысҡырыуҙар, йыр-бейеү. Былар иһә күңелле ял исемлегенең бер нисәүһе генә. Педагогия колледжы бинаһында алған теоретик дәрестәрҙән һуң студенттар лагерь янында практик әҙерлек үтергә йыйылды. Вожатый һөнәрен үҙ итеүсе йәш ҡыҙҙар һәм егеттәр балаларға өйҙән алыҫ урынға өйрәнергә, тәбиғәткә һөйөү үҫтерергә һәм ялды күңелле үткәрергә ярҙам итә. Был ҡыҙыҡлы һәм шул осраҡта бик яуаплы һөнәрҙе үҙ итергә быйыл 75 ҡыҙ һәм егет теләк белдергән. Улар иһә буласаҡ физкультура, башланғыс сыйныф һәм музыка уҡытыусылары. Вожатыйҙар әйтеүенсә, үҙҙәре лә, балалар да лагерҙағы ялдан бик ҡәнәғәт ҡалалар. Сибай педагогия колледжы етәкселәре әйтеүенсә, вожатыйҙарға һәр саҡ ҡытлыҡ күҙәтелә. Шуға күрә лә быйыл социаль проект ярҙамында алған грант аҡсаһына башҡа уҡыу йорттары студенттары ла йәлеп ителә. Һәм шулай уҡ бында әҙерлек үткән һәр кем йәйгелеккә Сибай һәм Баймаҡ ҡалаларының лагерҙарында эш менән тәьмин ителәсәк. Балаларҙың быйылғы ялы файҙалы һәм иҫтәлекле үтер, сөнки апай-ағайҙарының кәйефе тик яҡшыға көйләнгән. Альмира Ишҡыуатова, Радмир Ithәнғолов, Гөлгөнә Арыҫкилдина, Яңылыҡтар хеҙмәте. Ошоноң менән яңылыҡтар хеҙмәте әҙерләгән бөгөнгө сығарылыш тамам. Иғтибарығыҙ өсөн рәхмәт. Һау булығыҙ.